Şêx Mehdî, Tonstrab, aqilib, wendeb, ayab. Sê Umer Heyam şîîr nuştîyen. Zon yi Zazakî b, pey ey qedêr xwu kiştîyen. O ena vatîyen. Pey sekîr. Dêrdîg bî zaf, nîvaj sekîr. Zûr, zêm, rîyaw, nimaj bikîr. Fek verde bi, dest pisted bi. Comyerdig nîyeb, laj pey sekîr. Cehş û kutîk dîn pey sekîr. Varş û leş bib, non pey sekîr. Tapûyê ardîg zalim dest idib, tede bexçe û bon pey sekîr. Raştîg nîb, qal pey sekîr. Potek çinyeb, kal pey sekîr. Kuarî û hinglew şar dest idib, hinge û vile û gul pey sekîr. Çim burêk sîyey, kil pey sekîr. Satek bi wişk, gil pey sekîr. Darb û şiktey keg estedib, rakewtişe û cil pey sekîr. Lingîg besteyb, sol pey sekîr. Ece û nece û sêl pey sekîr. Hetag ma mîyon pês mistidib, teyşon, veyşon, sual pey sekîr. Non kuryekîr, tîr pey sekîr. Zerêj qefês, lîr pey sekîr. Heta qefes şar dest idib, meterîs û dar pey sekîr. Bexçew rez bib, çuel pey sekîr. Dengizig bib, guel pey sekîr. Maşaw astom şar dest idib, çeylêz nîmon, wel pey sekîr. Însonig nîb, qul pey sekîr. Şîrinig nîb, tal pey sekîr. Gindew qêrrî verg kiştidib, kirtew guecî û del pey sekîr. Şêx Mehdî.